Oh no, bro. Ah. Und jetzt noch Bowser. Bowser zieht ja auch noch einen Stern ab. oh, shit. Hä? Der nimmt dir wirklich einfach einen Stern. oh Mann, what the fuck? oh no. oh man. Ah! oh Mann. Eine Minute 37 Sekunden später. Stammkunde. Das letztens gekriegt. Putain, gell, de fucking Bowser. Ech huele gleich den Amiibo an ech schwätz am Futti, gell. Oh, Lo hunn ech 4, 4 Stären un dee Vollidiot verluer, gell, an dann nach de Peach an der Ech war eng Kéier op 5 Stären, hunn ech een. Wéi gutt.